Ke kopa ho dumedisa hape bosung ba letsatsi la kajeno ka lebitso le letle la morena wa rona Jesu Kriste. Ke rata ho amohela mong le mong ya seng ana le nna hle phirimaneng ya kajeno. Re tlo bua ka taba ena ya thapelo. Hantle thapelo baeso e bohlokwa. Mohlomong re ka qala ka potso ya hore na hobaneng re rapela? Hobaneng re rapela? Ke kopa o shebe buka ya Isaiah kgaolo 54 ka temana 11. Isaiah 54:11. Ke rata mantswe a taba ena haholo. Ere, wena ya madimabe, ya otlilweng ke difefo, ya sa tshedisweng ke motho, bona ke tla kgabisa majwe a hao ka sebilo, ke o theye hoduma safire. Ha re nke taba tsena tse qalang, wena ya madimabe, ke mang lefatsheng ya ka reng ha tsebe hore na ho ipona o le madimabe, ho ikutlwa o le madimabe ke ntho e bohloko hakakang? Ke mang lefatsheng ya ka reng ha tsebe hore na ho otlwa ke difefo lefatsheng mona, e ka ba difefo tsa ho kula, kapa difefo tsa ho kulelwa, kapa difefo tsa bohloki, kapa difefo tsa ho hlouwa ke batho, kapa difefo tsa diqabang. Lefatshe lena le na le difefo. Modimo o tshepisa motho ya madimabe, motho ya otlilweng ke difefo. E nngwe ke ena, motho a bileng a sa tshedisweng le ke batho. Baeso, wa tseba hona le maemo a o e reng ha o le ka hara ona, le ha batho ba le ka o bua le wena ba re ho tla loka tjena o utlwa re ha o tshidisehe. Modimo o na le tshepiso ho wena. Lebaka leo re rapelang ka lona ke hobane re rapela Modimo ona o re etseditseng ditshepiso. Re rapela Modimo ona o tsebang maswabi le mahlomola a rona. Ke re rapela hobaneng? Re rapela hobane Modimo o re tshepisitse dintho tse kgolo. Mamela na Isaiah kgaolo 55 ka temana ya botshelela 6 yona e reng? E re, batlang Jehova ha a sa fumanwa, le morapele ha a sa le haufi. Mohlomong mo ka botsa potso hore na ho na le nako o Modimo a bang hole? Karabo ke hore ae, ha ho mohla Modimo a bang hole, empa nnete ke hore ho na le maemo, dintho, diketsahalo tse re isang hole rona, re be hole le Modimo o ka re thusang. Ka mantswe a mang, nako ena yo ntsong o phetse hantle, kapa nako ena yo o ntsong o utlwa o mametse ditaba tse, ke nako o Modimo a ntseng a le haufi le wena. Ntate moruti wa ka o kile a bua ka monna e mong ya neng a tseba Modimo, a rata Modimo. Ke tla tabeng ya hore Modimo ke kopa tshwarelo, re mo rapele ha a sa le haufi. Ho thwe ntate enwa a rata Modimo jwalo, ya ba ka letsatsi le leng o etsa qeto ya hore a ka itebatse Modimo hanyane. Ho thwe ya ba o ya ntlong ya mothamahane, ya ra qeta o dula fela, le pele a ka qeta kgalase ya hae, athe motho a mo hloileng ya ntseng ba lwantshana le yena o tla kena. Yenwa itse a fihla ba ha sa botsa potso, a ba sa ntsha thipa a ikenya molaleng wa motho enwa. Motho enwa ha a wela fatshe, Modimo thwe re mo rapele ha a sa le haufi. Ho thwe motho enwa ha re sihla fatshe, madi a tswa a etsa sekgahla ha tswa ka ho yena. Yena o ile a bua mantswe ana a re, ke shwellang ke le hole le Modimo. Modimo ha re itse, Modimo ha tlowe,
empa ke re maemo a ya re suthumetsa, a ya re tlosa, ebe modimo ba hole. Jwale Bibele re mo rapele ha a santse a le haufi. Ke tsena re rapela hobaneng? Karabo ke hore re rapela hobane modimo o re tshepisitse ho re thusa. Ya wedi re rapela hobane o santse a le haufi le rona. Jwale bohlokwa bona ba thapelo bo boholo haholo, empa jwale batho ba bana le potso hore na ke rapele jwang, ke rapele nako e kae, ke rapele ke khumame kapa ke rapele ke eme, ke hoeletse kapa ke rapelle fatshe. Batho ba batla ho tseba hore na ditsela tsa ho rapela ke difeng. Mme e nngwe ya ditaba tse bohloko ke hore dikerekeng tsa rona re mamela batho ba rapelang, ho na le batho ba bokgeleke ha ba rapela. Wa tseba motho a reneketse modimo ka ditsela tsena. Ba bang ke ba tsebang dintho tseo thweng ho rapelwe ka tsona, ba bang ke ba tsebang a ba quote mantswe ka Seheberu, a quote mantswe ka Segirike, Jehova Jire, modimo o moholo, a bua taba tseno kaofela. Jwale ebe ka lebaka la hobane re tsietsing ya mohau wa modimo, re qetella re ithuta ditsela tsena tsa batho sa ho rapela. Ke hopola nna mme wa ka a rapela, ona rata hore ntate monga sehlaba, modimo diatla di phahamileng, kore ntho tse di monate. Empa ke kopa ho etsa potso. Ha ke retse mohlala ka Barithimia, ke enwa ke sefofu, o dutse ka thoko ho tsela, o utlwa ho thwe Jesu wa feta. Jwale ha re Barithimia ona kena kereke, a ithutile dithapelo tsena tse ngata tse monate. Re jwale Barithimia o kala ho hoeletsa, Jehova lefika la poloko, modimo sa sitweng ke letho, modimo wa bontata rona. Nako e Barithimia ntsa tjho jwalo, Jesu wa feta. Ha re nke mohlala ka sesinyi se neng se thagisitswe le morena Jesu. Ha lefu le se le mo atametse, o batla ho rapela a kope mohau morena Jesu. Jwale ha re sesinyi sena, le yena o na ithutile dithapelo, o na mametse batho ba rapelang. Jwale re le yena o na nka monyetla hore a rapele jwalo ka batho bao. Tate ya lokileng, tate ya nang le matla, modimo o sa sitweng ke letho. Ha ona hore moya o no tlo tswa nameng, motho a so fumane thuso. Kore ntho ke le ka mo e bolela ke hore thapelo ha e hloke hore o qopise mohlala kapa tsela eo motho mong a rapelang ka yona. Ho tswa hore na wena taba ya hao ka sekgowa e agent ha kae. Wa tseba Barithimia o la reng fela, o itse fela Jesu morada fita, nkutlwele bohloko, ya ba ke phetho. Sesinyi sena se itse fela morena nkgopole ha o kena paradising, ya ba ke phetho. Ke leka hore ba yeso thapelo e ba wena, rapela ka mo wena o leng ka teng. Na jwale moruti Makutswane o re ha se hantle ho rapela thapelo e telele. Ke kopa ko bolelle ho monate ho khumamela modimo hora kaofela o mo rapela, ho monate ho nka nako thapelong, empa ipapisa le dikamano tsa hao le modimo. Ke re bolelele ba thapelo kapa bokgutshwane ba thapelo bo ipapisa le dikamano tsa ya rapelang. Ha o dutse le motho o mo ratang, ha o dutse le motswalle, wa tswa le ka qoqa ka nako ngwe, le ka qoqa bosuba ba basa, le sa bone le hore nako e ile hobane o bua le motho o mo ratang. Motho ya ratang modimo, motho ya utlwisisang boholo ba modimo, motho ya nang le nako le modimo, ihle a ka rapela hora ho isa horeng tse pedi, ho monate ho etsa jwalo. Ke leka fela hore thapelo ipapisa le hore na dikamano tsa hao le modimo di jwang. Hape thapelo ipapisa le hore na tlhoko ya hao ka nako eno o rapelang e jwang. Ha re tle tabeng ena jwale hape ya dipuo kapa maleme ka moo ho tlwaelehileng ka teng. Taba ena matsatsing ana
e theoletswe boemong bo tlase ho batho ba sebile ba ipotsa hore na ntho ya maleme, ntho ya dipuo ke ntho ya nnete kapa ho etsahalang. Batho ba sebile ba sa dumele hore ke ntho ya nnete. Ke kopa re tle Bibeleng nna le wena re shebe buka ena ya Diketso kgaolo ya 2 temana ya 4. Mamelana e reng? E re, mme bohle ba tlala ka moya o halalelang, mme ba qala ho bua dipuo disele ka moo moya o ba buisang ka teng. Taba ya dipuo ya maleme ke ntho ya nnete, e etsuwa ke moya o halalelang. Le ha e le hore kajeno e se e theoletswe boemong bo fatshe le yona, dibini tsa gospel ha tloa fela tshwere pina neng o sa tjhentjha, o sa bua ka dipuo, batho ba re ga ba kena moyeng. Le ka dikerekeng se le ntho jwalo ra ba ra kena moyeng. Ho ba mabile ba ngollwang ho ngolwe ntho eno re a tlo e practice le yena a e bue, empa Bibele re ba ne ba bua ka moo moya o halalelang o ba buisang ka teng. Pele motho a ka bua ka dipuo ka maleme, o lokela ho kolobetswa ka moya o halalelang. Empa ha re tle tabeng ya hore na taba ye ke ya nnete ha kae, ke kopa ho etsa mohlala. Lesotho mona hona jwale, motho ha ka tla ka fake tjhelete ya lefofo e le 7.50 rand e kopaneng, na o ka enka? Karabo ke hore ae, hobane batho ba etsang tjhelete ya lefofo ba keke ba etsa tjhelete ya 7.50 rand e kopaneng ya lefofo, hobane ha hona 7.50 rand ya nnete. Ra utlwana? Ke re batho ba keke ba etsa lefofo la 7.50 rand e kopaneng, hobane ya nnete ha iyo. Jwale dipuo tsa moya o halalelang, batho ba entse di fake, ba bua di fake pulpiting, ba bua di fake ba khumame, ba bua di fake ya tshwere microphone a bina a entertainer batho, ba etsa di fake tseno bane puo ya nnete, maleme a nnete, di-tongues tsa nnete tsa moya o halalelang di teng. Ke lebaka lena leo batho ba ka etsang ntho ya lefofo. Dieta tsa diteki ho entse tsa di-copy hona jwale. O ka kgona ho etsa copy fela ka ntho e leng teng. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. Ke leka hore ba eso tebena dipuo e bohlokwa haholo. Ke neo ya moya o halalelang, ke tshebetso, ke puo ya moya o halalelang. Mme monate yona ke ena, puo ena ya moya o halalelang, diabolosi le mademona ha e utlwi. Ha o bona matsatsing ana lefatshe le ka ho e senya, e sebile ka re ha iyo. Ke kopa ke o jwetse, nna ka ha ke ile ka kolobetswa ka moya o halalelang, ke tla tswela pele ho rapela ka dipuo. Ho sena taba na lefatshe le theoletswe maemong a cheap ha kae, hobane ha se dipuo fela tseo lefatshe le di theoletseng maemong a cheap. Diphahlo di theoletswe maemong ana tjenana, di-label tsa diphahlo tse turu o bona motho a ikaparetse yona hobane ho entse copy ya yona. Jwale na re tla tlohela ho apara di-label hobane di-fake di le teng? Ae, nke ba ka tlohela ho rapela ka moya o halalelang hobane fake le teng. Hopola taba tse re qadileng ka tsona, ke itse re rapela hobane Modimo re tshepisitse hore rona ba madimabe ba sa tshediseng, ba utlilweng ke difefo, o re tla ntlafatsa maphelo a rona ka hore a ahe majwe a rona hape. Re a rapela hobane Modimo lentswe la le re mo rapele ha sa le haufi. Modimo a kgotsa ho hlola lefatshe hle. Ke kopa ho beha mantswe ya thapelo le bosumana. Hopola, le ha ke qetile ho rapela, ke ntse ke tlo tswela pele le ha se ke se moyeng ke le offline, empa ke tlo tswela pele ho rapela le wena. Ke a o rapella ntate ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Bosung bona ke rapella enwa ya mametseng maemo ao a leng ka hara ona, ditaba tseo a shebaneng le tsona. Ke kopa wena ya nang le matla a mabophelo ba hae, thusa moya wa hae, hlahisa tharollo, hlahisa karabo ditabeng tsena ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Modimo wa ka,
ke rapela ba sokolobetso ka moya o halalelang hore bosung bona ntate neo ena ya bohlokwahadi, tshepiso ena ya Morena Jesu, tokelo ena ya bana ba Modimo, thato ena ya Modimo ka bana ba hore ba tlale ka moya o halalelang. Ke rapela hore mo etsahalle ntate hona jwale, ba kolobetse ka moya o halalelang, ba fe matla le tokelo ya ho rapela ka dipuo tse ntjha, ba buiswa ke moya o halalelang. Ke kopa ho be jwalo ka lebitso la ntate le la Mora le la moya o halalelang. Amen. Amen. Modimo o hlohonolofatse ke leboha lona ba bileng le nna bosung ba kajeno, ho a bata ke nnete, empa moya wa Modimo o tlisa mofuthu le matla dipelong tsa rona. Ke a bona hle ba bang ke yona ba ntseng ba kena, nako ya ka e se o tlile hle ya hore ke a rwana le lona phirimaneng ena. Modimo wa kgotso a le hlohonolofatse hle, ke a leboha. Amen. Bye bye. Boroko bo monate.